o eligible i lalo i lalo o mea lea descendants ia pei ona faamanino mai? Only those, sorry, like Yeah. still alive, they're the ones who get. Can't back then, Yeah. Yeah. Ia ua eseese foi nofoaga sa nofo ai. Ia o se ka ia ni ka. Ai le ko o se lo. Ai o le maua atu o lea e talosagaina e le outou mau ia le ia le Malo tatou e Niu Sila ina ia faaaoga le tatou feagaiga lea faale-mo. O lea ua 60 tausaga, o lau fesili la, lea ua outou ave le ua sa ou manatu au ia ua ala ai ona lou tiga e lavea i totonu i i. Ua ua uma le 69. Ae a foi? Sa ou faapea, e laga e Niu Sila ma tatou i le 60 tausaga o le o le feagaiga, le mataupu lea i le sitiseni. A lea ua momoli mai e le outou mau, o le a sa outou lagona aua o outou ia la ua sitiseni la ua outou aumai i Niu Sila. Faatamala tatou, pe faatamala Niu Sila ina ua atoa le 60 tausaga ae leai se silasila o se isi i le vaega lea. Ia, aemaise le Afioga Anai aua sa sa National MP, sa National MP, a lea faatoa talanoa mai a ua uma lou taimi. Yeah. Ua uma ona talanoa mai lenei pea tatou le mula pa le first reading lenga faaaoga le na mo mai na ma. So le ua mai nei state ni. O taimi le ua ka vaai pili a ko. So le manao e koe foi le Privy Council decision le tuu mai. Matua la, o tausaga na mai 24 ma alo o la le whanau le wha, wha, le whaiva, up to 1962 lenga kupo kasi Samoa. So vaega uma lava ngā e aafia totonu o tatou mea le taumafai ai. E le mafai ona talanoa i le taimi ua kupo kasi Samoa. E le sau i totonu mea nei, it doesn't fit. But did you hope Anai celebrating of 60 years of tatou Treaty of Friendship, both New Zealand and Samoan government should have considered looking into this, unlawful removal of the citizenship. Yeah, sa lei lava, because that's what the protocol said, that either government at any time can raise. But we did, le, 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 lango tatou, lango me le luma. But kele me leo ka kuilo le se, muamua, le quota. Na maka le quota 1970s. E le i maua le numera i tausaga uma. Faafefea na sau se isi mai se nuu tua e maua se galuega i totonu o Niu Sila, ae le le vaai mai le tagata la employee i ai. Mea na, poga na le i ai nei. Le isi poga sa i ai muamua, mai o Samoa e sue se galuega $15 i le itula, a le minimum wage i Niu Sila sa 7. Faafefea, it doesn't work, it doesn't fit that. O le vaega tonu lea o le fesili lea. Yeah, maybe opportunity missed. Le 60. Ah, pe a ia tatou mafaufau, you're always smart after the fact. Ah, But yeah, did you think, Tofilau, our new government was very inexperienced at the time of celebration? I won't say that. I won't say that because o tatou uma sa o lea tatou te fiafia, ah, ua o lea tatou te malaga i Niu Sila, malaga mai, malaga mai. So o quota, RSE, o vaega uma ia, amnesty, ah, vaega lea na mafua mai lalo. I think we were happy with that. Ah, lea na tatou talia, talia, talia. Ae sa taumafai le galuega, pei ona i ai ia i latou galulue, 2006, na galue atu ai le afioga ia Leota ma le afioga ia Maiava ma i latou uma i na taimi 2003. A lea ua oo mai nei, ia aemaise foi le afioga ia Tuia, ia Takufua i lou suafa, galue i le taimi lena ma nisi o tamalii. Ia a lea ua oo mai nei ae alu lalotoga tuu le pili i totonu. Sa fesili la le afioga ia Aupito, le 16 tausaga o i ai le Labour, sa interview i le leitio fesili ai i le vaiaso ua tuanai, pe i se aga le fai ai lelei, a, i le taimi lea. Ia, o tulaga faapena, mai e faigofie lava le matau atu i fafo, ae le faigofie. Sa galue foi i agai i ai. Ia, a le, o le matou tala ma le matou talitonuga, tautala ma le faaaloalo, o le finagalo o le Atua, o le taimi o le Atua. O ai na iloilo talotalo, le taimi o le 2003 saunoa soo ai anai, sa tatou tuitui atu i fafo o le fale, le maota. Ae oo mai le 2023 ua i ai le pili, ua valaaulia mai tatou tou te o atu i totonu. A, o le agaga la lena e the two different scenarios, a. Ia, a le tele la submissions, ia, faapea o Niu Sila, oi leai la e le mananao ai ia Samoa. So, whaamana, o le mea lenei o le private members bill la, e kukukonu le pusa apa. It's like lotto. Ko e le pili la se i mai, no mui kalamo. E le whapai, o le alofa i le Atua le kau mawhai lei ai. O le kau kaimi le ua oo mai ai. E foi kau kau mawhai i kaimi nei, ua manatua, muamua le 1982, ai sa pese lau afe Samoa kaimi ngā whangoe manuia ai. O le mea ngā lei keke'e Niu Sila ma fefe Niu Sila, la solo o uma le taimi e kasi. Mea la lai kau koloka ai. A kaimi nei, a fua aku le vaega la le i numera le up to, born up to 1962, ko e laitiiti lava le numera. E le mafai ona kau atu ko le numera ia i le matou kau fai i ai. A mau ke iloa, o se numera e tau ona mafai na kali e Niu Sila i le taimi lenei. A mau, o mea lava, a kū faatasi pea le New Zealand First ma tatou, ma le Act, ma le, ma le Labour, ma le Greens, ma le Te Pati Māori lea na lagolago tatou, ua i ai numera e pasi ai le second reading. Ia, after second reading, e pasi foi lea le third reading. Le ku'u lea e filifili po o le a le Malo, mea le Malo o le a fai, logo mai loa Samoa taimi lena. Ia, ua le iloa la tatou le mea o le a tupu. A, ua ta loa ia Malo, o le a le faiga e lelei mo Malo uma i luma. So process la lena, ia, a o mea la e fai mai, e i ai mea e tatau ona faasao, apart mai le mea lenei o sitiseni. Muamua, faasao mai le quota la e sese. E tatau ona manuia ai le numera lea e tatou mai tausaga mai le 1650. Lona lua, faamalosi le tatou RSE. E i ai tagata la e popole i le RSE, la e popole faapea le Malo i lou iloa, o le a solo atu uma Samoa, e leai nisi e vaavaai i Samoa. O le mea foi lena lea na mafai ai muamua, tau tagata matutua. Ua i ai foi popolega a tatou, e toe faaletonu lava tatou pe a faapea o le a o uma Samoa tatou. Vaavaai i Niue, vaavaai i Lalotoga, vaavaai i Tokelau. Mea na e tupu i ai. E tau lava e tatou le puipui mea faapena i ai. A o lau vaai loa, le aoga o le RSE, lea ua toe iloa, ua toe iloa, lea ua solo mai le tupe, lea e manuia, lea ua mamata fai mea nei. Ua manuia Samoa, manuia ma Niu Sila i le RSE. Aua lava ne i galo lena, manuia Niu Sila i le RSE, ua ave le fruit business now to a billion dollar export business. O tatou na faia mea na. Ua e fiu Niu Sila e aso la i palagi ma oi, e o ka fao ai, ai apua le, le failega koina. So that's the other thing e tau faasao i le taimi lenei. Le isi foi mea vaai ai, e i ai le tatou overseas. Tau ona sue se auala e mafai ona fesoasoani ai. Faapea mafaufauga, e i ai numera tele la ia quota e le i faaaogaina. Pe mafai ona faaaoga na fesoasoani for the overstays. Lea ua tau atu me tau tatou mafaufau i ai. Ma le isi mea ua faalogo, o le mea lea o visa. O ke ofo foi e kau i le lauga le taimi lenei. E le malamalama ko tele o tatou mea nei o le computerization nei. Totally unfair ku mai ia kau mea nei. E tatau ona talosaga, tatala pea le ofisa o Niu Sila e fai pepa o tagata Samoa. O faigata mea lena, e le mafai ona tutula ai o mea faapena mai Niu Sila. O mea na e tupu ia koutou i inei i totonu o Samoa, i le tou va of the Foreign Affairs Office ma le Ofisa o le High Commissioner a Niu Sila i totonu o Samoa. But we're fighting. Alawa, ano e foi matou tapena. Sili a o lona uiga, e na o na o i latou ai na whanau mai le 24 agai i le 49. A o loo feola i le taimi nei, e agavaa. A o fai o fai oti i luga i e leai ma se isi o agavaa o le whanau. Faaaloalo lava. Ka lai, E feola. Yeah, lai soifua. Because afai ua maliu, o ai ave E le toatele la nisi. It doesn't fit. No, it's a Na avatu fuainumera. Numera. Na avatu fuainumera le ofisa o faamaumauina fuainumera i nei e 4800. Ia vai. Ia o matou na na faia le research lea taua ai le 5000. Ia, that was 2021 census. Ia lea ua 24. Ia, o le alii ma le pule, ia ai ua i ai nisi ua. E oo lava i latou whanau. Ia. First generation. descendants. But it's the generation goes up to the first First generation, only first generation. Ae le lavea loa isi tua. Well, ua i ai case law ma tulaga faapena. Yeah. E le pule matou sa matou faauigaina lea. O le fesili lea e fai atu, a faapea nei la lea ua talia le mala, lea la toe faafoi le tausisi, ae te i ua fai mai ia, mo e fai mai malo le mala. Ua lava na o le generation lea totoe e benefit, ae le lavea ai la le isi vaega lea e sosoo mai ai, le pito i ai. Ia au la, leai o lea taumafai atu lau tala, o lea ou te nofo i Samoa ma ou tago ou tilotilo i le faatonuga lea ou te nofo ai. O au, ua ova i le 60 ou tausaga. Ke le toe fia te nofo i Niu Sila e faaaoga citizen pe a faapea ou te lavea ai. Ou te vaai i lau fanau. A lea ua fai mai le malo e lua toatasi. Leai, e gata ia outou, a uma loa outou, a tou le fia mai, e faitalia outou. I le pili lena. I le pili lena. I le pili lena. Ae e sikiseni loa oe. Oi, e alu la, e alu le citizen. Se faamanino atu lea.